Selamat pagi Bapedang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Malasurta bani panorang sogoton di usahita pajupah marhitihon ni channel YouTube on marhitihon ni rigapan siganu pari bata. Pai majalo hita hatani ne bata nagabi rigapan siganu pari bata bani panorang sogot nerion pasada hita hurta martongko hita. Terima kasih ma isombah konur name hubamu Tuhan. Bani bagal ni hidup ni hurmuna dop icalohan nami marulak-ulak ibagas parguluhan nami. Ipatalup ham hanami puho ibagas rajurgit sehat bani panurang sogoton. Sihul tumang urmu asim marhitihon ni kuluh nami. Lambin talar matongon holongmu nadup icalo jana idehon hanami ibagas kuluh nami. Ase persapkon hama hanami Tuhan dumasirsir hanami laho manangihon ham. Amin. Bapenang nyalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus rigapan sigano pari bata bani panorang sogot nyarion hari Sabtu tanggal 8 Januari 2022 tersurat bani buku Pesalmen 130 ayat 4 nama katahon sonon. Tapi bemudo hasasapan di dosa ase ihabiari halakam. Tentu Bapa inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ibagas parguluhan ta siganu pari onggado masa jana onggado hidup pak kon hita atape ialami hita ibagas parguluhan ta siganu pari sanggah adong namangganggu ibagas uhurta sanggah adong namangganggu ibagas pikiranta gabe tarlanglang do lakata roh marsombah hubani nebata. Apakah ai persoalan pribadita, apakah ai halani persoalan rumah tanggata, apakah ai halani dosa-dosata, apakah ai halani masalah niniombata, rosi apakah ai halani parnaburitan na dukah ido pak kon hita ibagas parguluhan ta sigano pari sanggah masa masonai hira-hira terganggu do uhur tanani marhitihon ni sukun masih boy au sonai ahadonani nagabe salah nine batahu baku ase halani adong persoalan na masa baku gabe langroh be au hubani ne bata nasa sitong ni ne bata sonin mabujur ni sonin madiar ni gabe ni sonin malayak ni hubata marsadat-sadat na totu ijon ma Bapa inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus anggo HP ni ididah kita bahasa roh hubani ne bata marsombah hubani ne bata lang HP ni pitah mangarapkon ase jupah kita ahana pinindota hubani ne bata tapi pardiati hita sonaha perpesalmen ibagas parguluhan ni mananda ne bata jana sikap ni roh marsombah hubani ne bata isobut perpesalmen bani pesalmen 130 ayat 4 tapi bemudo hasasapan ni dosa ase ihabiari halakam bemudo hasasapan ni dosa bemu ijon laho mangujur hita rosi laho manotapkon hauron di perpesalmen bahasa ahape na masa ibagas guluh ni pitah hubani ne batado hape ni talup ia mangondoskon parguluhan ni masih sonai bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ratene bahak tumang hal-hal sepele ibagas parguluhan taon halani sepele ni lang mangahap kita
bahasa haganupan ay marharohan atape ijalo hita ideihon hita na humbani ne batado ay maase bani panorang suguton maningon do hapeni isadari hita pitah bani ne batado hasa hapeni ase jupah kita haguluhan das kubani panorang suguton masih sonai halani pardiate hita pakke ibagas uhur pikiranta sonai age ibagas parguluhanta sigano pari porini ipadingat-dingat ne bata hasalah-hasalahanta bani tahun-tahun nadop salpu bani ari-ari nadop salpu totu bani panorang sogoton lang biboy ididah kita matanyari na diar atape sinalsal ni matanyari na manundangi parguluhanta artini ay asiboy hapeni hita jongjong manggulmit janapuho ibagas na jorgit bani panorang sugot nirion ayma halani lang ipadingat-dingat na bata hasalahan sonai age pardosaonta dokpak na bata ayma ase maningon pitah hubani ne batado hapeni hita mangondoskon parguluhanta bani panorang sogoton napaduahon bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus bamudo hasasapan ni dosa totu usido ay ang guluhian hita ulang roh kita hubani toko bangunan atap sebalik ni ang gusiol hita pajongjong jabu ulang roh kita rumah makan artini ay maningon do hapeni ahanay hapurluhon hita roh kita hubani yanan na topat halak na topat jana sonay mahumani hita ibagas parguluhan ta sigano pari roh hubani ne bata lang pitah kapeni jupah kita ahanan yarap kon ni uhurta tapi lobih kunjai porini hujape hapeni hita mangindahi hasasapan ni dosa lang jupah kita ay anggo itanoon lang jupah kita ay bani jolma manusia tapi pitah jupah kita hasasapan ni dosata bani nebata tumang ay maase anggo roh kita hubani nebata jana ibagas turuh niuhur ibagas bersih niuhur hita mansopot kon dosata jupah kita do hasasapan ni dosata humbani naibata ay maase ang kumaseda uhurta atape pusok uhurta halani pardosaonta ibagas parguluhan taon ang roh kita hubani naibata idop do uhurni atap boy sebutonta baggelando idop ni hurni marimbang gila ni nebata marimbang marah ni nebata mangidah kita ay maase sangga roh kita hubani nebata roh do hita hubani iyanan pakon nebata na ni hasiholan ni ukurta atape boy sobutonta roh do hita hubani iyanan na topat halani nebatado hasa na talup jana maridop niuhur hubata iyanan bata manjalo hasasapan ni dosata ay maase maningon do pakke bata selaku halak na porsaya sanggah iyahap kon hita sanggah idehon hita hapeni hasasapan ni dosata lang porlube hape hita mangindahi alasan-alasan nalegan asiroh kita marsombah hubani naibata tapi pardete hita ma songon pangakuan ni parpasalmen bani pasalmen 170 ayat 4 sanggah jupasi hasasapan ni dosa humbani nebata ase gabe iha biari halak matongon nebata ibagas parguluhan ni natotu sonai mahita
salaku halak na porsaya nadup isasap ne bata dosa-dosa ta totu lang perlu be ipindai hita motivasi na legan ase roh kita marsombah hubani ne bata tapi gabi halak na totap marhadaulaton mahita ilobe-lobe ni ne bata jana maningon totap mahita marsombah hubani ne bata halaniaha halani nadup jupah kita tongon haguluhan nama nongtong in humbani naibata aima ase roh kita hu pertupuan roh kita hu gareja roh kita marsaur pakon hasomanta halak na porsaya maningon pakedo jonam ibagas uhurta sedo ase ipasu-pasu nebata kita tapi halani nadup isasap nebata dosata artini ai anggo isadari hita anggo mangahap do hita jana porsaya do uhurta bahasa pitah bani nebata do tongon jupah kita hidup nihur nasonin bagali totu ijai mahomani maningon talar ibagas perguluhan taon bahasa pitah nebata do hasa na ihabiari hita ibagas goluh taon artini ai maningon duha peli tetap iusahakon jana iperjuangkon hita maningon do pitah marsombah bani nebata hita ibagas saganupan situasi na masa ibagas perguluhan taon ase lang perlu be hapeni ipindai hita nebata na legan ibagas guluh taon ase jupahan malas nihur hita ase jupahan hatuakon hita tapi sukup ma pitah nebata nadop manasap dosata hubani nebata paridup nihur bagalin matongon hita tetap roh tarolos hubani nebata jana ibagas malas nihur mahumani hita tiap sogot roh lobe-lobe ni nebata halaniaha halani mangahap kita nadom matongon isasap dosata totu tandani nadop isasap dosata ibagas malas niuhur ibagas hisah niuhur matongtong hita ganupari roh tarolos hubani nebata sonai age marsombah hubani nebata halaniaha halani nadop ijalo hita sonin bagali hidup nihurni ibagas goluhta jana hita pe ibagas pergoluhan ta si ganupari maningon do homani gabi paridop niuhur bani hasomanta natalup siruponta natalup itolong kita natalup itukol-tukoli hita totu sonai mahumani hita manukol-nukoli hasomanta jana maronjolan bani idop nihur nene bata na barbagal ibagas dirita sonai mahumani hita hataridahanni na marhabiaran hita bani ne bata lambin maridop nihur mahumani hita hubani hasomanta amen martongko mahita malas tongon uhur nami bapa bani panorang sogoton roha nami marsomba hubamu ibagas turuh niuhur halani mangahap kanami bani bagal ni idop nihurmu nadop ijalohon hanami ibagas goluh nami asi ajariham mahanami asi tetap pitah marhabiaran janah pitah si pambalosi bamu asi tarbahen hanami homa bapa ibagas perguluhan namion tetap kanami marturuh niuhur mambalosi hatamu sonai homa maridop niuhur songon ham paridop niuhur in ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jaloham manami rapakon tonggo namion amen hidup nihur ni Tuhan ta Yesus Kristus pakon holong niate ni nebata bapa apa persoran ni tondi na pasing ma nama kasomani na siyam haganupan amen oras mo bata ganupan bapinang nelongan ni bagas Tuhan ta Yesus Kristus selamat marwiken mahita bata onma malam mingguta na paduahon ibagas tahun na baruon. Shalom.